Mejor. Taach'ila laako', se'se'ek, se'yaab'ak. Ma us? Ma us o ink'a'? Us, ink'a'. Bueno, qab'anuhaq. Toma jun sut ajki'in to ahí toj chirajab' chikul, Villar. Bueno, qana' Rosa, qre chi al qe, chan ru naj ch'ila lix kach'in ink'a' naj taw iru, ma naj mich'mich'in chi ruxik k'a ninnaw. Bueno, qab'ihaq k'aru naj ye re, ut naj ch'ila, se'se'ek ut se'yaab'ak. Ma us? Bueno, aahoonal chik. Xaqlin qe, xaqlin, laa'at primer. Bueno, chap li micrófono ut chan ru nakaye re laako' raj naq chan ru taaye re naq laa'at se'se'enb'il o malaj se'yaab'ak taaye re chan ru naq taach'ila raj ut chan ru naq taa'el xna'leb'. Chunan hilan chinkire. Bueno, kama'an ta. Ut se'josq'il, vamos a ver chan ru. Chunan hilan. Makahki nakaye re? Kab'i taaye. Chunan ixqa'alat. B'inka nakataw ru aachin. Kaw neke'xye mare tpo'q sin bejen. Ah, kaw taaye, pero k'e k'iru nachan k'iru nakachal sa' aach'ool, nakach'iila, se'josq'il taaye. Chunan hilan. Bueno, naxutanak li qarma. Nawank, una chi li qarma. Nawank a'an chi qik'in nawank. No me achaqari. Vamos a ver. K'in naj yere li xkach'in se'jos. No me achaq. Taak'e chi yaab'ak. Keb'i machutanak. Chan k'iru nakaye laa'at naq josq'at, k'iru nakaye re laako', k'iru nakaye re, o ma nakatyaab'ak. Chan k'iru nakaye re? Matachino makemechito para takwal. Igual se'yaab'ak. Sewa chi, matse'ek chik. Igual yaab'ak chik. Bueno, k'e re li qahermano. A'an si, xchal chi anchal xch'ool. Cha, vamos a ver. Qab'ihaq chan ru nach'iila xkach'in se'josq ut chi yaab'ak. Chunuwa kimana singa huning kalo baho. Pero Abi ka na, hindi ka kalo. Abi na ko. Abi chiku, lain na mama tinapaban na. Ma us? Bueno, anaqwan li hermana Rebeca chik. Vamos a ver chan ru tya. Chulana Fatima, tatay ruwachin. Maka chulana Fatima, okiru. Chulana kinapa mo, Fatima. Ma us xye? Toj terasek. Tan. Bueno, us b'i' b'atyox reheb' li qahermaan. Bueno, Joba chik tenumken chaq. Sa junpaat, hermano. Va. Joba chik numkenqex chaq. Bueno. Jobak chik hermana, sa junpaat. Job chi regal Juan Karim. Chochi eben. En que togre, camogre, salió choch. Bueno. Como digo, Shebal, maichan que participar. Nacuaste banu sila leche na be. Te cuaclis le si, cuan kuni número o maras letra cuan chiru. Si shatau, ta kam chakli huayin. Ma número, ma lihu, sislat salan, kaninaw. Número 10. Número 10. Si Shatau. Bueno, quema, quema. Si yo hice Elena Ju, pero es Yatzibabel marcador 10, número 10. Sin marcador, número 10, ¿ahí está cree? ¿Ani? Número chakarin. Ikamachalisi matianak 10 con Robel, ya. Nungken chak hermana, Juan la matan.